Testament Newydd yn defnyddio sawl gair i sôn am gariad, ond yn y gwreiddiol yma yna 3 gair sydd yn rhoi gwahanol ystyron i ni, sef eros, sydd yn gariad rhamantus neu rhywiol os liciwch chi ynde. Cariad yn ail, philos, cariad brawdol, cyfeillgar. Ac yna, yn drydydd, y gair sydd yn cael ei ddefnyddio i ddisgrifio cariad Duw ei hun tuag ato ni a tuag at ei fyd, y gair agape. A mae hwnnw'n air sydd yn unigryw i ddisgrifio cariad Duw, oherwydd ei fod o'n gariad sydd yn rhoi heb ddisgwyl dim yn ôl. Mae o'n gariad sydd mor hael, mae o'n rhoi heb ofyn dim byd, cariad anhunanol Duw tuag ato chi a fi.